Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle normal bildiğimiz doğal mermer taşından kıvılcım çıkarmayı öğreteceğiz arkadaşlar. Tabi öncelikle dağda, bayırda, çayırda bir adet mermer taşını bulup ikiye ayırdıktan sonra arkadaşlar bunu taktiksel olarak nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Çünkü bu taktik yani bu ateş yakma taktiği e, hani bazen işte odunla yakıyorlar ya, ondan daha iyi bence. Yani bir çift taştan kıvılcım yaratmak odunla kıvılcım yaratmaktan daha iyi bence. Bazı belgeselde görüyorsunuz odunla yakıyor böyle afyonlar geçirtiyor. Kimi 2-3 saatten sonra yanıyor. Ama ateş hemen hazırdır arkadaşlar. Pardon, ateş diyorum ya. Taşlar. Taşlar hemen kıvılcım çıkartıp ateş yakabilir arkadaşlar. İnanmıyorsanız size bir gösterin arkadaşlar. Bakın. Önce bunu birbirine sürterek bakın, görüyorsunuz zaten. Bayağı koktu burası. Bayağı yanıyordu ha. Böyle ısıta, ısıta, ısıta. Ondan sonra vuruyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz muazzam bir şekilde kıvılcım çıkartıyor. Bu Photoshop falan filan bir şey değil arkadaşlar. Yani mesela inanmıyorsanız demeyin, inanmayın. Bu gerçek arkadaşlar. Bu Photoshop falan da değil. Bir de ışığı kapatarak bir deneyelim arkadaşlar. İzleyin. Nerede bu? Sürtüyoruz. Vur. Maşallah. Nur gibi parlıyor. Gördünüz arkadaşlar, bu tamamen gerçek. Yani sakın demeyin yalan falan. Bu odunla ateş yakma taktiğinden bile daha iyi arkadaşlar. Peki bu tamam, şimdi kıvılcım çıkartıyor da ben bugün odun falan filan bir şey de bulamadım. Peki bu taşlarla kıvılcım çıkartarak nasıl ateş yakabiliriz derseniz, küçük normal bir çöp şiş kırın, kısa haline getirin ve işte bildiğimiz şu bir parça odun parçasını sıkıştırın, mesela buraya tutun bile. Vurun, o ateş zaten yavaş yavaş duman çıkartacak arkadaşlar. Odun topladığından sonra arkadaşlar üzerine atıp yakabilirsiniz rahat bir şekilde arkadaşlar. Ve yani bu çok gereken bir şeydir arkadaşlar. Yani bana sorarsanız bence odun yakma takvinden daha iyidir. Ee, Allah korusun diyelim bir gün başınıza bir şey geldi. Bir çölde kaldınız. Bir adaya düştünüz yalnız başınıza. Çakmak yok, kibrit yok, başka bir şey yok diyelim. Yani bir çift taş en azından daha iyi. Yani odunla da olur ama 2-3 saatte bence bu biraz zaman alıyor. Yani bu bence taşlarla daha çabuk olur. Kıvılcım çıkarta dediğim gibi odunu tutup normal kısa odunlardan bir tane bulabilirsiniz yerlerde falan filan. Sıkıştırdığınız yerden vura zaten görüyorsunuz işte. Böyle tutup o yavaş yavaş tempo bir şekilde dumanını çıkartır arkadaşlar. Zaten diğer odunların üzerine atarsanız o yanar öyle. Üfle yakabilirsiniz. Keyifli bir şekilde ateşin tadını da çıkarabilirsiniz. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. E, Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmak falan filan benim için önemli değil o kadar. E, Lütfen beğenirseniz, eğer beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.